لما ارتقى البيت المعمور، صلى إمام، صلى إمام، وقادنا من رب الباهي الجليل، باهي الجليل. Cong, can bâliyân pondhuk satèya? Èngghi, Pak. Mè' ghi' ta' len-salen, kèng ta' bâliyâ. Bâli lagghu' bhâi, Pak. Kaulâ ghi' sengkang. Abbâ, sengka dâ' remma. Kakè makè bâdâ ro'-roma alakona ghun neng-enneng. Alako ta' alako. Dhuli len-salen, sè abâliyâ. Cong, sengka rèya ta' kennèng torot, Din. Sengka rèya kalakona sètan. Tèpon sèra, Pak. Sengka nèka kalakona sètan. Iyâ, jiyâ. Buktèna kakè èpasengka sè abâliyâ ka pondhuk. Tapè anapa sètan ma' ta' toman sengka aghudhâ manossa? Iyâ, ta' iyâ? Iyâ, sètan aghudhâ ma'lè kakè èpasengka. Wis, ra, poko'na kakè mon norodhi sengka, ghu-lagghu ta' kèra dhâddhi pa-apa. Bân polè, Cong. Pa-apa'a bhâi sè ahubungan bân kabhâghusân, pagghun ghudhâna sengka. Dhâddhi, mon kakè norodhin sengka, jhâ' ngarep masa depan sè cerra. Dhuli, alen-salen, jhâ' anyang-nyang. Ghi, Pak. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nèka apa bhender rèng seppona Fauzan Toji? Oh, èngghi. Cuman mau memberitahukan, Pak. Bâliyân pondhuk samangkèn. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi ampon saka'dinto, Ki. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanggu sapa jhât matekar jhâddhin? Tanggu kèng rèng nyaghi otang. Dâ' emma na'-kana'? Fauzi, Fauzan. Fauzan, Fauzi. Cong. Napa, Pak? Kabâlâ ka sèttonga, èncan satèya bâliyân pondhuk. Oh, èngghi, Pak. San, bâliyân pondhuk satèya. Mayu yap-siyap. Ghi' sengka sè dhuli abâli kaadâ'. Kakè abâli bilâ? Ghu-lagghu, ya wis engko' abâli ghu-lagghu kèya. Engko' padâ sengka. Arasi, jhâ' abâli kaadâ', karo bapa' dhâggi' aghighi. Torot maghi aghighi, jhâ' kakè ta' endâ'. Arapa kaè sè? Ma' cè' mokongnga, jhâ' la abâliyâ kaadâ'. Engko' polana ghi' sakè' rè. Ghellâ' sengka, satèya sakè'. Kapan bâliyân bânnya' alasan. Ya wis, mon ta' abâliyâ, èkabâlâ ka bapa'. Arapa ma' ta' èkabâlâ sè? Torot! Kenapa, Pan? Ah, enjâ' ta' dâ' mangkèn, polana entar kakè sompana neng roma. Anan ro, dâ' emma. Mè' acora ta' terro ngataowè. Kèng la bâli ka pondhuk. Bâdâ. Satèya èncan bâliyân. Kèng awak lambin manoman terro abâliyâ. Iyâ biyasa, sèngko' bhâi lambâ' mon la bâli pondhuk padâ sengka kènè' jâ-kajâ. Eh, ente ghâllu toju', toju', toju'. Toju'. Bâddhina kakè marè mondhuk kèya bâddhina. Bâ, makè ngarè padâ bekas santrèng. Mè' ngajhi, ka? Ara, jhâ' laonna. Makè lèkèng sakalè. Laonna, Bos. Dâ' iyâ, Min. Sèngko' dâlâ neng arèya, lambâ' sè mondhuk palèng. Kèng polana ta' ollè barokah. Mungkin masalah ngabdi ka ghuru, nomer tong, Bos. Mula engko' molè bhâi, apa nang dina sè ngabdi? Dhu, dâ' emma, Pal, ta' neng-neng. Ya, mandi engko'. Ma' panas ghâllu jakèt. Padahal alghâna larang. Lakèna kaltak. Mellè polè, ghi. Terus ngajhi. Ngaku yo, ya, kènè kellep bâdân. Buang-buang pèssè 5 juta. Aduh, payah. Apa, Cong? Pausan tadâ' bâli. Hah? Arapa? Kèng dhâddhi apa? Cè' ghi' na'-kana' la sengka. Katowaè dhuli. Èngghi, Pak. Bâcangèn. Andi' ana' ma' pas mokong ghâllu. Apa kèng polana kembhâr? Jhâ' ghun ngroso mondhuk nangghung pas sapaksa malolo. Huh. Pas kèng dhâddhi apa mon andi' itu? Yâ, narè, toju', toju'. Toju' narè. Sè kemma bi' sè ta' abâli pondhuk? Pausan, Pak. Arè sè kemma sè Pausan? Dâ' remma bapa' jiyâ. Kana' dhibi' ta' tao. Arèya, Pak. Pas ta' tao abidhâ'aghi. Sè aghândhângan ko' bân Fauzi. Wis, ya, Pak. Kèdingngaghi, yâ, Cong. Bapa' ta' nyabâ-nyabâ enta. Sè kemma bhâi sè sengka sè mondhugghâ. Dhâggi' bapa' aghâbâyyaghi nang. Marè la landu ka bhâi. Jhâ' ghun ngrokan soro mondhuk pas kèng ta' sengkana jâ-ngajâ. Bân bapa' tao-taowa. Dhâggi' nyarè pèssè dhibi'. Marè padâ tao sareng rèng towa rèng anapa terro mabhunga ka ana'. Bapa' ghun ngarep kakè ajhâr pagenna, Cong. Asakola pagenna. Bi' bapa' kabbhi kabhutowanna ghu ta' lè torot, Cong. Mon ghun pèssè, ghâna ghâlâo bi' bapa' ghu ta' lè berri', Cong. Korang apa kè andi' bapa' èngangko, Cong? Mara la ngoca', sè kemma sè sengka sè abâli ka pondhuk. Ngoca', San. Pola ambu kabbhi. Sè kemma? Bhunten, Pak. Kaulâ ghi' semangat mondhuk. Pausan, dâremma? Padâ, Pak. Padâ dâremma? Mara pagenna? Padâ semangat. Yâ wis, so, maso'. Pas asalèn, pas mangkat. Pak, kembali, ya. Oh, iyâ, Cong. Sènga', yâ, pas serrèng nès-tolèsan, pas serrèng ca'-bâca'an, malè lekkas pènter. Oke, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Ustadz Online. Anak merupakan sebuah amanah dan titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus akan menjadi cobaan dan ujian bagi kedua orang tuanya. Anak akan menjadi sumber kebahagiaan dan penyejuk hati ketika kedua orang tua mendidiknya dengan baik. Tetapi sebaliknya, anak akan menjadi sumber malapetaka ketika kedua orang tuanya tidak mendidik dengan baik. Kewajiban kedua orang tua terhadap anak keturunannya, yang pertama adalah memberikan kasih sayang, yang kedua memberikan pendidikan. Kasih sayang merupakan suatu bentuk kepedulian orang tua terhadap anaknya. Untuk apa? Untuk memberikan motivasi semangat dalam berjuang. Pendidikan sebagai alat kontrol agar dia tetap berjalan di syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hakikatnya, al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Harta dan anak keturunan ini menjadi hiasan. Hiasan itu apa? Hiasan di dunia. Hiasan itu ibarat mainan. Ketika kita sedang berasik masuk dengan permainan, nah, di situlah kita akan mengundang lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama pada kewajiban. Artinya apa? Anak itu tidak akan selamanya mengundang kita dan mengantarkan kita kepada hal-hal yang baik. Artinya, pujian. Di sisi lain, anak itu akan mengantarkan kita kepada cobaan dan ujian. Di situlah orang tua punya peran dan juga mengemban amanah yang begitu besar untuk meluruskan, mendidik, dan mengarahkan anak kepada jalan yang baik. Anak yang soleh akan mengantarkan kita kepada pujian. Tetapi untuk menjadi anak yang soleh, ini butuh proses yang begitu luar biasa. Di antaranya, kita mendidik anak dengan memasukkan ke sekolah atau pesantren. Walaupun pada hakikatnya, ketika anak itu sudah tamyiz, yang mempunyai tanggung jawab besar pertama kali itu adalah orang tua. Namun ketika khawatir, khawatir dengan kasabnya untuk sibuk mencari nafkahnya, dia bisa menitipkan kepada pesantren atau sekolah. Setelah anak dipasrahkan pada pesantren atau sekolah, bukan lantas orang tua lepas tanggung jawab. akan tetapi tetap mempunyai tanggung jawab untuk mengontrol dan memberikan biaya. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Setiap diri kalian itu adalah pemimpin dan akan dipertanggungjawabkan kelak atas kepemimpinannya. Artinya apa? Seorang laki-laki, seorang ayah ini akan menjadi pemimpin bagi keluarganya, bagi anak dan istrinya. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.